Tí eg trúgvi, at lógin er ótrúliga viktigur partur av boðskapinum. Eg trúgvi, at boðskapurin um lógina er simpelthen undirvurderaður. Og eg kundi brúkt langa tíð og víst á, hví tað er. Tí tað eru fleiri, sum halda, síggja soleiðis upp á tað. Tað vil siga, tá Jesus kom og doyði á Golgata krossi og reis upp aftur, so eru vit ikki longur undir tí gamla sáttmálanum, lógarsáttmálanum, nú er tað náðisáttmálin. Tað vil siga, tey síggja tað nakað soleiðis nær, at tá Jesus doyði á Golgata krossi, so fór lógin burtur, og nú er tað náði. Soleiðis nær er tað ikki. Og tí er tað nógv menniskjur, eg trúgvi enntá í samkomuni, eg hugsi um brøðrasamkomuna, at tað eru nógv menniskjur, sum sita har og halda tað, eg eri fyrigivin í Kristusi, tí í Gamla Testamenti, tá var Gud ein dómari, hann dømdi, men í Nýggja Testamenti, nú vísir hann náði, nú er tað liðugt við lógini. Og viss tú hevur handan hugburðin, viss tú sært upp á handan mátan, so er ein stórur kjansur, at tú slett ikki sært frelsuna. Tú sært slett ikki, hvat frelsan veruliga handlar um. Tí tað handlar ikki um, at Gud var strangur í Gamla Testamenti, hann kravdi, at lógin skuldi haldast, og nú koma vit í Nýggja Testamenti, nú ger hann tað ikki meir, so nú er tað bara fyrigeving og náði. Absolutt ikki. Gud er akkurát líka heilagur og náðiríkur í Gamla Testamenti. Gud krevur í Gamla Testamenti, at lógin skal uppfyllast frá punkt til prikk. Hann krevur fullkomleika. Gud krevur eisini í Nýggja Testamenti, at hann krevur fullkomleika. Lógin skal haldast frá punkt til prikk. Hatta fara at tosa meira um um eina løtu. Men lat okkum, vit skulu bara lesa eitt vers fyrst, og tað er úr Rómbrævinum, kapittul 7. Rómbrævið, kapittul 7, og eg komi meira inn á næstu ferð, hvat hendir her beint. Men eg skal bara líka lesa tað fyrsta versið. Rómbrævið 7, og vit lesa vers 1. Og her sigur hann, tí hann hevur tosað um í sætta kapitli, skulu vit bara liva í syndini, tí náðin er so stór, og hann svarar nei, hví? Tí vit eru í Kristusi. Og so nú fer hann inn í kapittul 7, nú fer hann at siga, ok, hvussu við lógini og tí trúgvandi, hvussu fyriheldur tað seg? Og tað fer hann at brúka allan tað kapitlið. Og eg eri serliga spentur at koma til vers 14 og til við 25, hvør hesin persónurin er, men tað fara vit ikki inn á nú. Men legg merki til, her sigur Paulus, legg merki til úttrykki, ella vita tit ikki? Ofta verður tað sagt, tað er ikki head knowledge, ikki tað sum vit vita. Jú, kristindómurin hevur ótrúliga nógv við vitan at gera. Viss tú manglar vitan, so manglar tú eisini at liva tað kristna lívið. Vers eina afturat. Ella vita tit ikki, brøður, eg tali til slík, sum kenna lógina, at lógin ræður yvir menniskjanum, so leingi sum tað livir? Nú er spurningurin. Er hetta galdandi? Meinar hann við lóg generelt, ella meinar hann við lógina? Sum so er tað nokk so líka mikið. Eg trúgvi, hann meinar kanska meira generelt her. Hvussu leingi ræður lógin yvir ein menniskja? So leingi sum vit liva. Hevur tú nakrantíð sæð skilti í kirkjugarðinum, sum sigur, at tú mást ikki koyra meira enn 80? Har eru ongar lógir. Eg hoyrdi eina ferð um ein prestur eina ferð har, sum hevði ein tiltiknan gravara, sum tá hann gróv grav, eg havi sjálvur arbeitt í kommununi, og eg havi verið við til at grava grøv, sindur spooky er tað. Men her var ein, sum hevði arbeitt hjá kommununi, og hann gravaði, og hann var fullstendiga óttaleysur. Hann gróv um náttina og í heglingi, og fólk hildu, tað var fantastiskt, hann tordi væl. Men so eina ferð, so tonkti presturin, nú skal eg fara at forskrekka henda mann. So hann fekk sær eitt hvítt lak út yvir, og fekk sær eygu í, og kemur gangandi og sníkir seg, so hann ikki sær, hann kemur í garðin, og so gongur hann runt, og hann sigur, "Uh, uh", við henda mannin, ja, henda gravaran. Hann hyggur upp á hann, ristir við høvdinum, og hann grevur bara víðari. "Uh, uh, blív við", sigur hann. Nei, har var einki, har var einki problem. So mitt úti í heila, so tonkir presturin, "Nei, hetta her ber ikki til, eg gevi upp." Hann fer út og gongur um portin, koyrir portrið upp, og í tí hann skal fara út, so kemur gravarin aftan frá, tekur um hann. "Hó, hó, hó," sigur hann. "Eitt er tað, tú kemur upp at spæla tær á. Út skalt tú ikki," sigur hann. "Far niður aftur. Tú hoyrir heima her hjá teimum deyðu, ja." So vit síggja, har var ein lóg, men í kirkjugarðinum, har er eingin lóg. Tað er liðugt. Men Paulus sigur, so leingi sum vit liva, eru vit undir lóg. Ja, eisini undir Móselóg. Nú sigur onkur beinanvegin, ja, men Jógvan, eg eri livandi. Eri eg so undir lóg sum ein trúgvandi? Ert tú livandi sum ein trúgvandi? Hvat hevur Paulus víst okkum í Rómbrævinum 6? Vit eru deyð. Vit eru deyð. Vit eru deyð frá lógini. Eg fari at tosa meira um hatta næstu ferð. Vit eru deyð frá lógini. So trúgvandi, grundin til, at vit ikki eru undir lóg, tað er tí, at vit eru deyð frá lógini. Og legg merki til, vit eru ikki deyð frá lógini, tí vit ikki klára at halda lógina, og Gud gongur upp á kompromiss við lógina. Tað er ikki tí, vit eru deyð við lógini. Eg skal lesa eitt vers afturat. Legg merki til, hví vit eru deyð frá lógini. Paulus sigur tað her í 7. kapitli og vers 4. Soleiðis, brøður mínir, Doyðu eisini tit frá lógini við likam Kristusar, fyri at tit skulu hoyra einum øðrum til, honum, ið er risin upp frá hinum deyðu, so vit kunnu bera Gudi ávøkst. Grundin til, at vit mugu doyggja frá lógini, er tí, at eingin kann bera ávøkst undir lógini. Vit eru ikki deyð frá lógini, tí vit ikki klára at uppfylla lógina. Tit, sum eg standi her, eg havi uppfylt lógina. Eg havi uppfylt hana. So sigur tú, Jógvan, ert tú fullkomin? Ja, eg eri fullkomin. Fullkomin. So sigur tú, altso, ert tú fullkomin? Ert tú ikki bangin fyri lógini? Nei, eg eri ikki bangin fyri lógini meir. Eg eri fullkomin. Eg kann fara so langt. Eg eri so snart sum um eg ongantíð havi syndað. Hví? Tí eg eri í Kristus. Kristus kom, vit hava tosað um Adam. Adam syndaði, og tí kom syndin inn í heimin, og vit blivu sek við tí syndini, so vit blivu syndarar. Vit synda ikki tí, at tá ið vit koma í verðina og gera fyrstu syndina, nei, vit synda tí vit eru føddir syndarar. Og í Adam, vit fullu í honum. Men í Kristusi, tá Jesus bleiv royndur í Matteus 4, tað stendur endan, at hann var av andanum leiddur út í oyðimørkina at verða freistaður. Tá hann var freistaður har beint, tá stóð hann royndina. Eg standi royndina, tí eg eri í Kristusi. Gud sær tað, sum um eg eisini havi staðið royndina. Gud sær tað, sum um eg ongantíð havi brotið lógina, tí eg havi fingið Kristusar rættvísu. Hvat so við syndini? Ja, hon bleiv tikin út á Golgata kross. Hann er straffaður fyri mína synd. So eg standi ikki bangin fyri lógini. Eg eri fullkomin í lógini. Tí kann eg siga sum Dávid: Á, sum eg elski lóg Guds, ha? So tað er ikki tí, men vit doyggja frá lógini, tí vit kunnu ikki bera ávøkst. Tað vil siga, tá ið eingin kann bera ávøkst undir lóg, hvussu so við teimum í Gamla Testamenti? Vóru tey undir lóg? Kundu tey bera ávøkst? Vil tað siga tað, at tey í Gamla Testamenti kundu bera ávøkst við lóg, men vit kunnu ikki? Sjálvandi ikki. Hvis eingin kann bera ávøkst við lóg, so kundu tey helst ikki í Gamla Testamenti. So kemur spurningurin aftur her. Vóru tey í Gamla Testamenti undir lóg? Vóru tey tað? Vóru tey frelst av? Kravdi Gud av teimum, at tey skuldu uppfylla lógina? Gjørdi hann nú tað, og tað skulu vit hyggja eftir. Lat okkum so fara, nú fara vit at hyggja eitt sindur í Gamla Testamenti. Slá upp í Aðru Mósebók, kapittul 32. Aðru Mósebók, kapittul 32. Tað, sum er hent her, í kapittul 20, Gud hevur givið teimum lógina. Øll tjóðin Ísrael sigur: "Vit vilja halda boðini. Vit skulu halda boðini. Tað skulu vit gera." Men so hendir tað, at Móses fer upp á fjallið. Hann er har 40 dagar og 40 nætur. Og tey blíva ótolin. Hetta her er stutta tíð aftan á, at tey hava sagt, at halda lógina. So lesa vit í kapittul 32, og vit lesa vers 1. Legg merki til, hvat hendir her. Men tá ið fólkið sá, at tað var so leingi, áðrenn Móses kom oman aftur av fjallinum, flokkaðust tey um Áron og søgdu við hann: "Kom, ger okkum gud, ið kann ganga undan okkum, tí vit vita ikki, hvat er vorðið av Mósesi, ið fór út av Egyptalandi við okkum." Og so lesa vit fjórða vers í sama kapitli. Og hann, altso Áron, tók við gullinum, stoypti tað um og høgdi tað við meitil til kálv. Tá søgdu tey: "Hetta er Gud tín, Ísrael, hann, ið leiddi teg út av Egyptalandi." Legg merki til, hvat tey gera her. Sært tú? Vit halda ofta, kanska hoyrdu so í sunnudagsskúla, at tey gjørdu ein annan gud. Nei, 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 tað gera tey ikki. Sært tú? Tey vilja hava nakað at halda til. Lat okkum gera Gud, lat okkum mynda Gud. Men tey mynda ikki bara Gud. Legg merki til, tað stendur endan her, at tey brúktu endan meitilin. Tað vil siga, at tey taka gullið, samla gull, gera til kálv, so hava tey brúkt meitilin, tikk, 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 og tey hava myndað meitilin til, tey hava myndað Gud til, so sum tey vilja. Hatta er altíð freistingin. Tað er so skjótt at ganga upp á kompromiss og broyta Gud og siga: "Á, Gud er bara kærleiki, Gud krevur einki av lógini longur, vit gera hann bara um." Men tað gongur ikki. Men legg merki til, tí eg lesi jú altíð gjøgnum Bíbliuna, mín devotional, og tá legði eg merki til hetta her, at hvar lesa vit? Vit lesa tvær aðrastaðni um meitilin. So her taka tey mynd av Gud, men nú skulu vit bara lurta eftir hesum her, ikki sláa tað upp, fáa ikki tíð til tað. Men legg merki til, tá ið Gud gevur teimum lógina, og tá hann sigur, at tey skulu gera eitt altar, so sigur hann hetta við tey. Aðru Mósebók 20:25. Men gert tú mær altar av gróti, so skalt tú ikki gera tað av høgdum steini. Tí, tá ið tú setur meitilin á steinin, vanhalgar tú tað. Vá, hví sigur hann tað? Tí hann sigur, vita tit hvat? Her sum brenniofrið fer at vera, brenniofrið er ein mynd av Kristus, hann ofrar seg direkta til Gud. Einki var til prestin. Alt var til Gud, alt var brent upp, ha? Tá ið tit skulu ofra, og tað myndar at bera synd fram fyri meg, tá mugu tit ikki seta meitilin á. Tað vil siga, tit mugu ansa eftir, at tað má vera grót, sum eingin maður ella kvinna hevur myndað við meitli, tí tað skal vera fullkomiliga ikki mannaverk. Tað skal vera mín frelsa. Men nú hava tey ikki bara brotið tað, men tey hava enntá tikið og myndað Gud, og tey siga: "Hetta er Gud." Hugsa tykkum til, Gud hyggur niður. Ha, eg ein kálvur? Ha? Hann er óður. Og tey hava sikkurt meint tað gott. Kálvur smakkar væl, og tað ger slektina víðari, og eg veit ikki, hvat tey hugsa her på. Men Gud blívur fornærmaður. Tey broyta Gud og gera hann um, men Gud er so bestemtur, hann sigur: "Tit mugu ikki seta meitilin á gongd á nakað." Tað má einki blandast saman her på. So vit síggja hetta, sum hendir her. Men so síggja vit, at Móses er uppi í fjallinum, og nú sigur Gud nakað við Móses. Og nú eru vit í kapittul 32 og vers 7. Legg merki til, hvat Harrin sigur við Móses. Tá segði Harrin við Móses: "Skunda tær og far oman." Og legg merki til hetta her. "Fólk títt, ið tú leiddi út av Egyptalandi, hevur borið seg illa at." Sært tú? Hann viðurkennir tað ikki eingong her. Hann sigur, hann er sindur ironiskur her, sigur: "Tað fólkið, sum tú, Móses, hevur leitt, nei, nei, tað hevur skilt lógina. Far oman aftur til tað, ja." Hann viðurkennir tað slett ikki sum sítt fólk her. Hví? Tí Gud er eisini heilagur. Gud er eisini heilagur. Tey hava brotið lógina. Tey hava eisini brotið lógina. Hvat síggja vit? Og so stendur víðari, vers 8: "Skjótt," hetta er Gud, sum sigur tað, "skjótt viku tey burtur av vegnum, og eg gav teimum boð um at ganga. Tey hava gjørt sær stoyptan kálv, og hann hava tey tilbiðið og ofrað til við hesum orðum." Akkurát sum Gud sigur, og enntá hetta her, so. "Hetta er Gudur tín, Ísrael, hann, ið leiddi teg út av Egyptalandi." Gud er spinnandi illur. Hvat er tað, tey hava gjørt? Tey hava vikið av boðinum. "Móses, far tú oman og fá skil upp á hetta her," sigur hann, "og lat tað bara ongantíð for skjótt." Og so sigur hann, vers 10, gevur Móses eitt gott tilboð: "Lat meg nú ráða, so vreiði mín kann tendrast ímóti teimum, og eg geri enda á teimum. Eg skal tá gera teg til eitt stórt fólk." Legg merki til, tá Gud sær lógbrot, so bum, so tendrast hansara vreiði. Hann má døma synd. "Lat meg bestemma, Móses, lat meg veruliga ordna her beint, so skal eg drepa tey, eg havi fullan rætt til tað." Heldur tú, tað hevði verið órættvíst at gjørt tað her? Viss tú heldur órættvíst at hava gjørt tað her beint, so hevur tú ikki skilt Guds heilagleika. Og tað er nemliga tað, sum trupulleikin ofta er hjá fólki. Fólk siga ofta: "Ja, men hvussu kann hann døma, hvussu kundi hann koma við vatnflóðini? Hvussu kundi tað vera so, at koma meira?" Viss tú veruliga skilur Guds heilagleika, so skalt tú heldur spyrja soleiðis: "Hvussu hevur Gud verið so náðiríkur, at hann ikki langt síðan hevur fyllt alt sundur?" Tí Gud er heilagur, tit. Tú sært ikki heilagleikan, viss tú sært upp á handan mátan. Hatta er ómetaliga álvarsamt. Men Gud sigur: "Lat meg ráða, Móses." Ja, og legg merki til, Gud gongur ikki upp á kompromiss. Hann sigur: "Eg vil starta av nýggjum við tær. Tú kanst vera tann nýggi Abraham. Eg kann føra slektina víðari." Eg trúgvi, Gud meinti hetta. Hann meinti tað. Men so læra vit hetta. Og hetta her, ja, sum eg altíð eri so glaður fyri, tá eg kom. Á, hetta, eg nevndi um at biðja fyri okkara børnum, og sum bóðu nú, hetta er so viktigt. Men hvat ger Móses? Legg merki til vers 11. Men Móses bønaði Harran Gud sín og segði: "Harri, hví skal vreiði tín tendrast ímóti fólki tínum, sum tú leiddi út av Egyptalandi við veldigum mátti og sterkari hond? Hví skulu Egyptar fáa sagt: Við illum í huga leiddi hann tey út til at drepa tey av fjøllunum og týna tey av jørðini? Lat brennandi vreiði tína halda uppat og angra, ella vend við vanlukkuna, ið tú ætlaði at gera fólki tínum." Legg merki til, motivið hjá Móses er hetta: "Ja, men Gud, viss tú bara tekur tey út og koyrir tey út í oyðimørkina og tey doyggja, ja, men so fara fólk bara at siga: Ja, hygg hvat tú gjørdi, tú læt tey bara doyggja. Nei, eg, ikki lyfta meg upp, eg vil ikki verða lyftur upp. Eg ynski, at tú lyftir tey upp," sigur hann, ha? "Eg ynski, at tú lyftir tey upp." Og hvussu ger Móses so? Fer hann so at siga: "Ja, men frá nú av, nú fara vit at halda lógina. Nú lova vit, at nú fara vit at halda lógina. Gev okkum ein kjans afturat." Sigur hann tað? Sært tú? Tað átti at dripið hana. Hann átti at dripið tey. Men legg merki til, hvussu Móses ger hetta her. Vers 13. "Minst Abraham, Ísak, Ísrael, tænarar tínar," vers 13, "sum tú við eiði um teg sjálvan hevur givið hetta lyfti: Eg skal gera avkom títt so nógv í tali sum stjørnurnar á himli," og so framvegis. Legg merki til, hvat hann krøkir seg í her. Er tað lógarsáttmálan, hann fer eftir? Hvat er tað fyri sáttmála, hann fer eftir? Hann fer eftir lyftissáttmálan. Tann treytaleysa sáttmálan, sum Gud hevði gjørt við Abraham. Tá ið Gud sigur við Abraham, tá í tíðini, tá man gjørdi ein sáttmála, so limaði man dýrini sundur, og so fóru menninir ella kvinnurnar, ella so, tá var tað serliga menn, so gingu teir forbi dýrið, og so hildu teir sáttmálan. Men tá Gud ger henda sáttmálan við Abraham, veit tú, hvat hann ger? Abraham sovnar. Bum. og Gud fer sjálvur ígjøgnum. Hesin sáttmálin, sum hann tosar um her, hann fer líka aftur, sum tað verður inni á, í 3. kapitli og vers 15. Hann skal sora høvdið á tær, avkom Hebrew. Hetta er tann sáttmálin, hetta er tann einasti sáttmálin, sum Gud roknar við. Lógarsáttmálin, hann broytti tey, tí Adam og Eva syndaðu, tað vil siga, Gud roknar við hesum sáttmála. Móses visti væl, at tað var eingin náði at fáa at fara til lógarsáttmála. Móses visti, at tað var ein annar sáttmáli, sum Gud roknaði eisini tjóðina Ísrael undir. Hvis hann ikki hevði roknað tey undir handan sáttmála, handan treytaleysa sáttmála, so hevði hann langt síðan verið noyddur til at dripið tey. Hann hevði langt síðan verið at sora tey sundur. Koyrt tey út. Tað er hesin sáttmáli. Og tí fer hann inn, og legg merki til, hann sigur hetta her, vers 13 aftur: Minst Ábraham, Ísak og Ísraels tænarar tínar, sum tú við eiði um teg sjálvan. Tað, sum eg hugsaði beinanvegin um, tá eg lesi hetta her, hvar er tað, vit lesa um, at tá Gud svør um seg sjálvan? Hugsa eina løtu. Sjá, nú kanst bara fara í Bíbliuna, so kanst bara skriva tað inn í appina. Jú, hvar lesa vit tað? Fyrstu Mósebók, kapittul 22. Hetta er, tá ið Ábraham skal ofra sonin Ísak, sín einasta, hann sum tú elskar. Og hvis vit lesa Hebrearabrævið, so lesa vit, at hann ofraði hann. Hví? Tí Gud sær tað sum um, sjálvt um hann ikki gjørdi tað, at hann hevði verið villigur. Hann hevði enntá gjørt tað. Og trúgvin hjá Ábraham, hvat var hon? Var hon lóg? Lógin var ikki komin har. Nei, vit lesa enntá hetta, at vissi hann hevði dripið hann, tað kundi hann gjørt, so hevði hann trúð, at Gud enntá fór at reisa hann upp aftur. Tað var gjøgnum avkom Ísak, at slektin skuldi koma. So Ábraham var eisini frelstur av trúgv, hendan veldiga myndin. Og her lesa vit í 16. versi, tá ið eingil Harrans, sum eg trúgvi er Harrin Jesus sjálvur, tá ið hann rópar: Ábraham, Ábraham, legg ikki hond á dreingin, so sigur hann hetta við hann í 16. versi í Fyrstu Mósebók 22. Hann sigur: Eg svørji um meg sjálvan, sigur Harrin, aftur fyri at tú gjørdi hetta og spardi ikki einasta son tín. Hvat heldur hann hugsar um her? Heldur hann hugsar um framkrossurin, hvat hann sjálvur fór at gera, tá hann gav Kristus til Golgata krossið? Hann, akkurát sum Gud bleiv rørdur her, hann bleiv rørdur, tú spardi ikki tín einasta son. Hetta er myndin, hann svór um seg sjálvan. Eg skal halda sáttmálan. Hví? Tí hetta minti hann eisini á ta sáttmálan frameftir, sum fer at henda úti á Golgata krossi. Og síðan skal eg bara lesa tað versið, hendan undurfulla sáttmálan, sum vit lesa um í Fyrstu Mósebók 3:15. Lurta bara. Eg seti fíggindskap millum teg og kvinnuna, millum títt avkom og hennar avkom. Hann skal sora høvdið á tær, men tú skalt høgga hann í hælin. Hann í hasum førum, hatta er eintal. Hetta er Harrin Jesus Kristus, sum hann longu tá hevur fyri eyga. Hann hugsar um hann, og hann sær hetta. Hvis Gud sá tjóðina Ísrael simpelthen undir lóg, so hevði tað verið slettað vekk. Tey vóru undir náðinnar sáttmálanum. Her beint, tí slettar hann tey ikki út. Náðisáttmálin byrjar ikki, tá ið Jesus doyði á Golgata krossi. Hann hevur altíð verið. Gud hevur altíð roknað við honum. Og lurta bara eisini eftir hesum. Vit kenna søguna um Bileam, um eslið, sum kundi tosa, tá ið Balak bestillir hann, og teir koma upp á ein slætt, og teir hyggja út, og Balak vil fáa Bileam at banna Ísrael. Men hann kann ikki gera tað. Hví? Tí Gud forðar tí. Og hann ger tað faktiskt tríggjar ferð, og Balak blívur óður. Ja, eg havi keypt teg til at banna, men tú signar tey hvørja ferð. Hví? Tí eingin kann velja at banna tey, sum Gud elskar. Og so lesa vit her, tá lesa vit hetta, at Bileam sigur hetta, og hetta er Gud, sum talar gjøgnum Bileam. Fjórða Mósebók 23 og vers 21. Lurta bara. Her stendur, hann sigur, hann hyggur út yvir, hann sær tjóðina Ísrael. Ei skoðar hann, altso Harrin, órætt í Jákupi. Ei sær hann mein við Ísrael. Harrin Gud hansara er við honum, og fagnaðaróp sum fyri kongi ljóðar har. Legg merki til, hann hyggur út, hann sigur, les eina ferð afturat. Ei skoðar hann órætt í Jákupi, ei sær hann mein við Ísrael. What? Far tú og les frá Mósebók 2 og til við 3, hvussu ofta tey fella, hvussu ofta hann Gud ætlar at oyða tey. Hví hevur hann ikki oytt tey? Tú sært, Gud hyggur eftir við tí nýggja sáttmálan. Eg skoði ikki órætt. Hví? Tí hann sær fram til krossin, tá Kristus fór at doyggja, tá hann fór at taka alla heimsins synd burtur. Kæru tit, hetta er ikki nakað nýtt, sum hendir, tá Jesus doyði á Golgata krossi. Hetta hevur altíð verið so. Gud hevur altíð roknað upp á handan mátan. So kann onkur siga, ja, men Jógvan, er tað ikki eitt sindur fløkisligt hjá tjóðini Ísrael, at tú hevur lógina, Gud krevur fullkomleika, og tú krevur heilagleika. Samstundis síggja vit eisini Dávid, hann sigur enntá, sælur er tann maður, ið Harrin ikki tilroknar synd. Og vit síggja eisini Móses, dugir øgiliga væl at síggja, nei, tað er eingin trupulleiki, hví? Tí Heilagi Andin er eisini har. Øll tey, sum blivu frelst í Gamla Testamenti, les bara Hebrearabræv 11, tey vóru frelst av trúgv. Tað vil siga, Og í Gamla Testamenti vóru tey frelst av trúgv, men lógin var eisini har við síðuna av. Tey, sum vóru frelst av trúgv, vóru ikki undir lóg, men tey, sum ikki vóru frelst, tey vóru undir lóg. Hesi menn á krossin, øll vit, sum eru frelst, hava vent við, sett okkum áhald á Harran Jesus Kristus, vit eru ikki undir lóg. Lógin er uppfylt. Men tey, sum ikki eru frelst, tey eru undir lóg. Tey fara í helviti. Eiga vit so ikki at vísa teimum, hvat lógin merkir? Er lógin farin? Skulu vit ikki brúka lógina longur? Sjálvandi skulu vit tað. Ikki at frelsast við, men á tann mátan. Og tí er hetta so ómetaliga álvarsamt. Og tí er tað eisini, at Paulus, hann vil gjarna argumentera fyri hesum her. Paulus vil gjarna vísa jødunum, kæru tit, tað sum tit gera. Jesus sigur einaferð við hann í 5. kapitli, hann sigur við hann, tá jødarnir, tá diskutera, so sigur Jesus, eg klæði tykkum ikki. Eg havi ikki klagað fyri tykkum. Tað er Móses, sum klagar tykkum. Tit hava sett tykkara álit á tann skeiva sáttmálan. Móses setti ikki sítt álit á lógarsáttmálan. Móses setti sítt álit á Gud og Guds verk, at tað var hann, sum frelsti við trúnna. Tað hevur altíð verið so. Og tí er tað, hann eisini brúkar her í Galatarabrævinum, her kunnu sláa upp, Galatarabræv kapittul 3, Galatarabræv, her fer Paulus inn, og hann vísir til dømis tey í Galatia, tey vilja blanda lóg og náði saman, og so fer hann inn, og hann vil vísa jødunum, serliga jødunum, at kæru tit, soleiðis her fyriheldur tað seg ikki. Og hann sigur her í 3. kapitli í Galatarabrævinum og vers 17, legg merki til, hann sigur her, nei, fyrst, 15 fyrst, Galatarabræv 3:15, Brøður, eg tali menniskjansliga. Eingin ger til einkis staðfesta arvaskjal eins menniskja ella leggur nakað afturat í. Tað, sum man vil siga her, akkurát fyrst til okkum, eitt testament. Hugsið tykkum til, eg havi ikki ordiliga gjørt tað enn, eg burdi sikkurt gjørt tað, men líka mikið. Ein, sum hevur gjørt eitt testament, hann skrivar, arvurin er so og so og so, hann skal arva, og tað kann eingin broyta. Eingin kann broyta tað, uttan persónurin sjálvur, sum gevur arvin. Og tað meinar hann við Gud. Gud hevur longu skrivað arvin. Og so sigur hann vers 16: Nú vóru lyfti givin Abraham og avkomi hansara. Ikki stendur avkomum sum um nógvar, men sum um ein, avkom tínum, tað er Kristus. Nú, tá vit fara út í tann hebraiska tekstin, so kann tað tulkast, øll hesi lyftini í Fyrstu Mósebók, kapittul 12, 15, 17, 22, allan uppeftir, tá kann tað gott vera, avkomið kann vera í fleirtali. Men Heilagi Andin sigur, at hann hugsar um, tá ið Gud hugsar um hatta, simpelthen, so hugsar hann sjálvandi eisini um lyfti, men í har liggur eitt annað lyfti, sum er, at Kristus, hann er tað avkomið, sum skal såra Satan. Og vit hava longu lisið tað, og í Fyrstu Mósebók kapittul 3 og 15, har síggja vit, at har verður tað hugsað um hann, har verður tað eintal. So Gud hevur eisini hetta fyri eyga. Og tað er tað, sum Paulus vil vísa teimum. Hetta her er ikki nakað nýtt, tit. Tað nýggja er, at sannleikin og náðin er komin, tí vit síggja Kristus. Tað sóu Móses ikki, men teir sóu, at gjøgnum avkomið skuldi ein koma, og við at trúgva tí kundu teir blíva frelstir, og tað er Kristus, sum hann alla tíðina hevur havt fyri eyga. So kanst tú siga, ja, men vóru tey so eisini frelst í Gamla Testamenti? Sjálvandi. Vit síggja eisini, at krossurin, hann er ikki bara, nú Kristus doyr her, og signingin er frá krossinum og fram eftir. Krossurin fer eisini aftur eftir. Tað vita 100%. Viss vit lesa til dømis, eg skal ikki lesa tað, Johannes 13, tá Jesus tosar við tey, hann gevur teimum fótatváttina, tá sigur Pætur: "Aldri skalt tú vaska mær um føturnar." So sigur Jesus við hann: "Pætur, tú skilur ikki nú tað, sum eg geri. Viss eg ikki sleppi at vaska tær um føturnar nú, so hevur tú ikki part saman við mær. Kom, vaska meg allan, kom, vaska meg allan, ha?" Ógvusliga, ha? So sigur Jesus: "Nei. Tað nýtist bara at vera baðaður, altso, bara vaska um føturnar, tit sum eru reinir." Og so sigur hann nakað soleiðis: "Ikki allir eru reinir, ein var ikki reinur, og tað var Judas. Tit eru longu reinsaðir." Altso, ofrið longu aftur eftir eisini. So hevur frelsan altíð verið. Kæru tit, frelsan hevur altíð, Ísrael var ikki undir lóg, og Gud kravdi, at tey skuldu klára sjálvi. Yvirhøvur ikki. Tey vóru undir náði. Á sama máta máttu tey síggja, at lógin krevur fullkomleika, og við at síggja, at hon krevur fullkomleika, síggja tey sum fortapta støðu, so blivu tey frelst. Akkurát á sama máta er tað eisini okkum. Ja, vit mugu prædika lógina, so fólk veruliga síggja, hvat synd er, og so tá vit prædika tað, tá tey hava sæð tað, so fara vit at prædika um Kristus. Hatta skal eg koma at tosa um meira næstu ferð. Men legg so merki til, hvat hann sigur í 17. Vit eru stadig Galatarabrævinum 3, vers 17. Her sigur hann: "Tað, sum eg vil siga, er hetta. Sáttmálin, ið framman undan er staðfestur av Gudi." Og hetta er sáttmálin, sum lesa í Fyrstu Mósebók kapittul 3 og endurtikið allan eftir, ha? "Kann lógin, sum kom afturat 430 ár seinni, ikki seta úr gildi, so hon skuldi gjørt lyftið til einkis. Tí fæst arvurin við lóg, so fæst ikki longur við lyfti. Men Ábraham gav Gudi hann við lyfti. So Ábraham var frelstur av lyfti, tit, ikki av lóg. Tá lógin kom afturat, 430 ár aftaná frá Ábraham her, so kundi Gud siga: "Á ja, veitst tú hvat? Tað er lyfti. Ok, nú kemur lógin, nú broyta vit afturmeining. Nú er tað lóg." Nei, nei, nei. Lógarsáttmálin kom ongantíð til at vera tann galdandi, tann sum Gud roknaði við, at fólk skuldu lata seg frelsa við. Aldrin. Hann hevur ongantíð verið tað, og hann fer ongantíð at vera tað. Og grundin til, at Móses kundi bera ávøkst, og kundi biðja upp á handan mátan, tað er tí hann var ikki undir lóg. Hann var ikki undir lóg. Hann var undir náði. Hann var undir nýggja sáttmálanum. So kemur spurningurin. Hvat er so lógin til? Lógin kann ikki skapa heilagleika. Lógin kann ikki frelsa, sum soleiðis nær. Hvat kom lógin so til? Og eg veit tað gott, nú tosi eg bara, at sum hon, tað er ikki bara einfør, men tá vit hugsa um rættvísgering og frelsuna, er tað bara eitt, hon kom til. Vers 19, legg merki til. Paulus spyr tað sjálvur. Hvat skuldi lógin tá til? Jú, hon var løgd afturat fyri at lógbrotini, sært tú? Lógin kom afturat, simpelthen, sjálvandi var tað eisini fyri at skilja jødarnar út og so framvegis, men tá vit hugsa um frelsuna, lógin hevur bara eina funktión. Og tað er, sum hann sigur her, fyri at lógbrotini skuldu koma fram fyri dagin. Lógin vísir okkum, hvat synd er. Tí gav Gud, og tí er tað ein veldig náði, at Gud gav okkum lógina. Tað er ein ótrúlig náði. Nógv fólk hyggja at lógini, tey gálva eftir henni. Vit burdu klemma hana, vit burdu mussa hana. Tí tað er hon, sum hevur avslørað okkum. Tað er hon, sum hevur víst okkum, hvør vit veruliga eru. Tað er lógin, sum vísir, at eg havi brúk fyri Kristusi. Hví tekur Gud og gevur lógina? Jú, fyri at vit skulu vita, hvat synd er. Hví blíva so fá fólk frelst í dag? Hví venda so fá fólk við? Tí tað eru nógvar vatnessur, sum bara liggja og prædika: "Gud er kærleiki, Gud er kærleiki, Gud er kærleiki. Hann dømir ikki, hann dømir ikki, hann dømir ikki." Hatta er ein loddrøtt lygn. Vit mugu prædika lógina. Vit mugu fram við lógini, so menniskjur kunnu síggja, so tey veruliga kunnu síggja, at tey eru á veg í eitt ævigt helviti burtur frá Gudi. Vit mugu inn og vera meira kontant og prædika evangeliið. Eingin blívur stoyttur av tí, tú sigur við hann: "Jesus elskar teg." So what? Altso, come on, altso. Her er ein fundamental trupulleiki, sum menniskja hevur við Gudi. Tað er, at menniskja hevur brotið Guds lóg. Tey vita slett ikki av tí. Tað er ikki givið upp á forhond, sum eg segði í taluni, at menniskjur síggja sína fortaptu støðu. Tað er tað altso ikki. Og hetta mugu vit, hetta er ein lygilæra, sum spakuliga sníkir seg inn í brøðrasamkomuna. Nógvir, sum tala hetta her, teir tala ongantíð, teir prædika bara náðina, teir prædika ongantíð lógina, og tí síggja fólk ikki sína fortaptu støðu. Eg vil berjast við øllum, sum eg eigi, ímóti hasum her, soleiðis at fólk veruliga skulu síggja sína fortaptu støðu. Hatta er ómetaliga álvarsamt. Eg skal møta Gudi eina ferð, og eg skal standa framman fyri Gudi, og so fer Gud at spyrja: "Hvussu talaði tú, Jógvan?" "Jú, eg talaði, tú ert kærleiki." So fer Gud at siga: "Ja, men Jógvan góði, eg eri ikki bara kærleiki. Eg eri heilagur. Les, prøv at lesa kapittul 20 í Fyrstu Mósebók, tá tú kemur heim, hvussu buldur og brak, tá lógin kom. Eg vil eisini, at menniskjur skulu skilja, at eg eri heilagleiki. Menniskjur skulu bara halda, at eg eri ein jólamaður, sum tveitir jólagávur niður, dum, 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 automatiskt. So er tað, so klaverið, spælir klaverið ikki. Og tí er hetta so ómetaliga álvarsamt. So lógin er komin veruliga fyri at vísa hetta, at vit eru syndarar. Nú, øll eru nokk einig í hesum, at hvis ein skal vera at síggja Kristus, so er tað Heilagi Andin, sum skal sannføra hann um, hvør Kristus er. Líka so nógv sum Heilagi Andin skal sannføra ein, hvør Kristus er, líka so stór er uppgávan, ja, eg vil næstan siga størri, er eisini uppgávan hjá Heilaga Andanum at sannføra, hvat synd er. Lat okkum slá upp Johannes, skal vera liðugur. Johannes 9, nei, Johannes 16. Johannes 16, hetta er talan, sum Jesus hevur, áðrenn hann verður krossfestur. Og so sigur hann her, hann sigur her beint, vit lesa frá vers 7 bara. Johannes 16, vers 7. Jesus talar: "Tó eg sigi tykkum sannleikan, tað er tykkum til gagn, at eg fari burtur. Tí fari eg ikki burtur, kemur talsmaðurin ikki til tykkara, men fari eg burtur, skal eg senda tykkum hann." Hvønn talsmann? Heilaga Andan. Og so sigur hann: "Tá ið hann kemur, skal hann sannføra heimin um synd, rættvísi og dóm." Legg merki til úttrykki, hann skal sannføra heimin í hesum førum um synd. Tað vil siga, hatta er ikki nakað, sum liggur í menniskjanum, at tey vita, at tey eru syndarar. Nei, tað skal ein sannføring til, so tey kunnu síggja, at tey eru syndarar, at tey hava syndað, at tey hava brotið Guds lóg. Hvussu gera vit tað? Vit gera tað ikki bara við at prædika Kristus doyði á Golgata kross, Kristus doyði, Kristus doyði, Kristus doyði. Tað er eisini okkara uppgáva at fara inn og vísa teimum, hvat synd er, og hvat lógin sigur, at Gud krevur fullkomleika, so tey kunnu síggja sína fortaptu støðu, veruliga. Hatta er ómetaliga álvarsamt. Hatta er eisini okkara uppgáva, og vit skulu fara at tosa meira um hatta næstu ferð. Men lat meg spyrja teg hendan spurningin. Hevur tú sæð, at Jesus Kristus doyði úti á Golgata krossi fyri tínar syndir? Ella heldur tú, at Gud er bara kærleiki nú? At hann er bara kærleiki, og so, nú er alt yvirstaðið, ja? Hava vit veruliga sæð handan sannleika? Kæru tit, eg fortelji eisini fyri mínum børnum. Eg havi gjørt tað við lógina. Eg fortelji teimum lógina. Eg sigi, eg minnist, eg fortaldi hana fyri teimum. So Agnes hugdi upp á meg, akkurát sum, Gud krevur fullkomleika. Gud krevur, at tú skal vera, eyguni blíva ordiliga stór, ja. Kæru tit, tað er soleiðis, nær vit gera tað fyri okkara børnum. Jesus er onkur, tey kunnu vera bangin. Halleluja, eg hopi, tey blíva bangin. Eg hopi, tey síggja sína fortaptu støðu. Tað er endamálið. Legg ikki í, hvat heimurin sigur. Legg ikki í, hvat fólk skriva um hetta her. Fólk, Satan vil kroysta hetta niður. Hví heldur tú, Satan, hann vil fáa okkum simpelthen at tiga hatta niður? Gev bara, altso. Tað nyttar einki. Lat okkum taka eina mynd afturat, so skal eg vera liðugur. Hugsið tykkum til, at eg eri ein lækni, ein ordiligur lækni. Og eg studeri krabbamein. Og vit siga tað, at her sita nógv fólk inni her, sum hava krabbamein. Og eg fortelji tykkum um eina tablett, sum er komin. Bara við at taka hesa her tablettina her, so blívur tú frískur av krabbamein. Men tað er soleiðis, at hon kostar faktiskt, vit siga bara ein 10.000 krónur. Men eg garanteri fyri, at tað krabbamein, sum tú hevur, ella fleiri slag krabbamein, at viss tú tekur hana, 10.000 krónur, og etur hana, koyrir hana niður í munnin og svølgir, so blívur tú frískur. Og eg kann enda dokumentera tað og vísa upp á hendan mátan. Kæru tit, fleiri av tykkum, hvussu nógv av tykkum høvdu viljað betalt 10.000 krónur fyri hasa tablettina? Hvussu nógv av tykkum hava krabbamein? Ja, ein, ok. Tveir. Sært tú? Her eru nakrir. Men sært tú, fortreytin er tann, at tú skuldi so sanniliga havt krabbamein. Eg føli meg rættiliga frískan í dag. Eg havi ikki betalt 10.000 krónur fyri tað nú. Hví? Tí eg havi ikki krabbamein. Eg fari ikki at betala, eg fari ikki at brúka eina tablett, altso. So heldur bíði til eg fái krabbamein, so taki eg hana. Kæru tit, soleiðis er tað eisini. Vit mugu eisini út við diagnosuni hjá menniskjum. Vit mugu ikki bara siga við menniskju, at Gud er kærleiki, hann fyrigevur. Vit mugu eisini vísa teimum, at tey eru fortapt, tí tað er slett ikki givið upp á forhond. Hatta er eisini okkara uppgáva. Og hatta er tann tunga uppgávan. Og hatta er tann, ikki altíð tann stuttliga uppgávan. Men eg eri ikki bangin fyri henni, tí tað er eisini tann, sum veruliga vísir, at menniskjur hava brúk fyri Gudi. Á, kæru tit, eg sigi sum Dávid: Á, sum eg elski lóg Guds. Eg elski hana. Hon er fantastisk, hon er undurfull. Eg eri ikki undir henni, vit fara at tosa nógv meira um hatta her. Eg eri ikki bangin fyri henni. Hví? Tí í Kristus Jesus havi eg hildið hana í henni. Men vit mugu eisini fáa hetta fram. Kæru brøður og systrar, lat okkum veruliga gera hetta. Lat okkum fara niður í skriftirnar og granska hana, so vit veruliga síggja Guds heilagleika, so vit veruliga síggja, hvør hann er, so vit kunnu njóta hann. Tú sært, jú størri ein maður sær seg sum syndara ella kvinna, jú størri sær hann fyrigeving. Jesus segði eisini við farisearan, at tann persónurin, sum hann spyr hann, hvør elskar meir? Ein hevur fingið nógva skuld eftirgoldna, og ein hevur fingið lítla skuld. So sigur Jesus, hvør heldur tú elskar meir? Hann svarar púra, hann sigur, tann sum hevur størri skuld sjálvandi. Sjálvandi. Tí er tað nógv menniskju síggja ikki Kristus. Tú kanst prædika Kristus til tey blíva, viss tey síggja, at tey eru fortapt, so nyttar hann einki, so er hann bara ein fínur jólamaður við reyðum skeggi og, jú, so deiligt. So lat okkum virkuliga hugsa um hetta. Og hvar stendur tú, kæri vinur? Hevur tú veruliga sæð tína fortaptu støðu? Hevur tú sæð, at tú ert fortaptur? Og hevur tú eisini sæð, at tað eru menniskjur í Føroyum, sum vit liva ímillum, sum fara fortapt hvønn dag? Lat okkum biðja saman. Faðir, vit prísa og takka tær fyri so undurfull orð, Faðir. Eg takki tær fyri Gamla Testamentið. Á, Faðir, hjálp okkum virkuliga at síggja, Gamla Testamentið er akkurát líka heilagt sum Nýggja Testamentið. Eg takki tær fyri teir undurfullu náðisannleikar, sum vit hava í her, Faðir, og eisini Nýggja Testamentið. Lat okkum vera ein samkoma, sum elskar títt orð og lesur tað, og Heilagi Andin ger tað livandi, og vit ikki bara hoyrarar orðsins, men vit eru eisini gerarar orðsins. Á, Faðir, vit leggja nú eina ferð afturat fram fyri teg, Faðir. Eg biði so innarliga fyri okkum øllum, sum eru foreldur, Faðir. Lat okkum eisini virkuliga læra okkara børn upp á orðsins grund. Lat okkum fortelja teimum, vísa teimum á lógina, so tey kunnu síggja sína fortaptu støðu, Faðir, og lat okkum so prædika Kristus, Faðir. Vit biðja fyri, at sálir blíva frelstar. Biðja fyri sunnudagsskúlanum, tí sum longu verður sóað har, at tað skal vaksa upp til ævigt lív. Vit takka tær fyri alt, í Jesu navni, amen. Eg veit ikki, um vit hava ein sang. Har er onkur. 1115. Benny skal siga okkurt, halt.